piny nɔm lɔŋda, cï mandiɛn, riëëuku röt. Before kënë lɔ këdiɛn lar anything. Kɔc tɔ̈ piny nɔm lɔŋda, riëëuku röt. Kë yan jam aya, yen acï raan cie raan tëden cïn ë cath thïn. Raan cie raan tëden cïn ë cath thïn aliu. Raan ëbɛ̈n ë important. Acïn kuan cie important pïïric, kuan cï ca. So kë yan ë kɔɔr ba lueel ke, nɔŋ kɔc history ala tɛ̈k lɛ, tëk ke lɛ. So yen ke kɔc acie deet, kɔc ala miath miath. Yïn paan Athɔ̈ɔ̈c, ba gɔl Athɔ̈ɔ̈c. Yïn paan Athɔ̈ɔ̈c, anɔŋ këroor. Ku këroor aya them ba lɛl thou wei. Ku këroor acie yɔl tɔ̈ɔ̈u. Ku na cie yɔl tɔ̈ɔ̈u tëdë, ku cït ke ba luɔ̈i, ke ba luɔ̈i, yen këroor. Ke kan ŋic mɛn kɛ̈idiɛ̈n de cïn mikila kënë ɛn cït Athɔ̈ɔ̈c, aŋic jɔl. Ku këroor akuany piny, rek baai. Yïn paan ë Tui, këroor ka arek baai. Ku na kaar ba nyuɔ̈th nyin, ke tɛ̈ yɔ̈r, cït ka yïn ŋɛ̈i jɔl ëde, kuan cïn mikila wa yï. Yïn paan ë Duk, këroor ka, ë ɣet wäär ke bɛ ɣet Nyarweŋ. Athɛm en ba nyuɔ̈th nyin, ke yïn ŋɛ̈i la jɔl, kuan cïn mikila wa yï. An ke muɔny abï ke jam. Na nɔŋ kɔc kɔ̈k röt cɔl abiɛi tëdenda, ke an ke muɔny abï ke jam. Wunë cï kɔc jɔl. So na yï raan paan Athɔ̈ɔ̈c, yï muɔny Tui, ka yï raan paan Nyarweŋ, ku nɔŋ kë yï lar, dhuɔ̈k piny, nɔŋ en kë yï lar, ke dun duɔ̈th thiäk Gäräŋ dɛk baai. Kaar tëde pei. Dun duɔ̈th thiäk, nɔŋ en kë yï lar, dun duɔ̈th thiäk Gäräŋ dɛk baai. Yan wɔ kuan cie dac jam. Ë cä lɔ päär ë thiŋdɛn thök man tɛ̈dë cä wɔ bï dac bɛ piŋ. Ë cï kööl bï wɔ ja bɛ la dhukdɛ. Wɔ bï töŋ jɔl a jam ɣöt kuɔi, ku wɔ cï bï bɛ col tɔ̈ ënë, wɔ cï bï col dheu ënë. So yen këroor kënë, ku yen ye baai kɔɔr bï ya rëër, ku ya kɔɔr ba ya nyuɔ̈th nyin, ke lɔ ku tɛ̈ɛ̈u yɔl tëde pei. Ku na kaar ba diëëc yɔl, kan ŋic mɛn kɛ̈idiɛ̈n de cïn kë lueel kënë ɛn ke ŋɛ̈i jɔl. Can buk këroor buk ŋic apiɛth, ke yïn Athɔ̈ɔ̈c aa luɛl lɛl yï thou wei. Ba këroor tïŋ apiɛth, ke yïn Tui lɛl yï thou wei. Ba këroor tïŋ apiɛth, ke yïn Duk lɛl yï thou wei. Can ba këroor ba ŋic, na ye këroor paan gɔ̈k, ba woi apiɛth. Na ye këroor de bɔ̈ ke cï yɔ̈ŋ tëden de cïn yɔ̈ŋ thïn, ba tïŋ apiɛth. Ke na kääc ya, ë wɛ̈r ton thɔn wei. Ɛn an cïn mikila wan raan tɔ̈ Athɔ̈ɔ̈c, kuan cïn mikila yï ben wan gɔ̈k lɔŋ tëdiɛndɛ. Cïn mikila wa ke. Lakin këroor jäl jam ku lueel yen bï a piŋ ba ënë. Yen ka yen kör ë bï kɔc röt riëëu. So në yen këroor ku ye yïn la jɔl, ke yïn dun alat. Na lat pëëri, ke yïn cï Gäräŋ dɛk baai ca jɔl. Ku tɛk de ye këroor röt lɔ yï jɔl, ku acie a. Na lat lɔ kɔrɔm, ke yïn cï Gäräŋ dɛk baai ca jɔl. Ku tɛk de, ë këroor acï thiak lɔ kɔrɔm. Na lat Mundɛɛri, ke yïn cï Gɔrbek aca jɔl. Ku tɛk de këroor acï thiak, kën acï kɔn ca kaar ba duk Gɔrbek. Kënë kë thanë, thɔn wei ku mïth ake ciën kɔ̈k. Ciën ɛn mikila wa wei. So kënë ke yan ë than can yen wɔ cï bɛ̈n thök, ku acï kɔc bɛ̈n thök conclusion ai tääu. So aka conclusion. Ke yan identification diɛn ya të bï wek en a nyiɛɛi thïn, ë ba ya nyiɛɛn muɔc abï, ku na kɔɔr ɛn ba ɛn cuɔ cuɔɔr yïn cuɔɔr ɛn anuɛɛt. Ke të ba naŋ prɛk ka wɔ kɔc. Ba kɔc kun kɔ̈kë, ba ke ya nyic tëden, tëdun bïn ke la yök thïn. Yen ke kaar bï tɔ̈ lan thök nhial can ca tɛk de ca dɔc bɛ la bɛ̈n. Akën atɔ̈ ya. Na jäl bɛ bɛ̈n jamic. Ë